Amate ya Silvia Kemunto oyure omworokibwa bw'ekirasi gya 10 ase skuru y'abanyaroka ya St Charles Lwanga Ichuni nigo yasokire na kuburia abanyaka bagokonywa erikonyora omunyaroko oyo berega kubura ase egeka korwa sobo korengana mamu mwabo nigo kose korengana mamu mwabo ase dieta Amerika kwamboka nigo anyaraka bagakwaneke buna omunyaroko oyo nigasogete litukelemo kurulita anyaraka kwestara anyaraka agakwirana nigo baburiri abantu bonsi kubobwatesi yabanyaka banyakonyora omwana oyo linda anyaraka bagagocha nakwirana eskuru. Sama leta nchengoro kumika kwamboka imanyete nyanjo no tamete no mwana oyo na sidi sirete Silvia Kemunto ale form 2 Ichuni girls ano mwana oyo namutigete nyumba nchengaende gasi yane kama kawaida. Ilikuwa ni Thursday. Ngochikoira nangote umwana oite nyumba ngabanya bakabutuko mwana oiteira neti up to now mwana oitana korekana asari nachitekera umwana oyambolete ngaenda report nyanjwa police station ngaenda asaba gambi nana matangazo nabegetu kanisa. Bueno, nchegento naroche kiabete obokong between nche n'omwana oyo ne takole kwenda gotakora buya eskuru nande ngamutei ase eng'encho gotakora buya intagete anale goikaransa osoma atige goikaransa nonye okowatch mono nakobasaini egasi namotebi egento ogokora inwe kende ngemo okora nyomba iga rosie endagera ikaransa chinsa chia okowatch nchiroro tari moikaransete all day kowatch intagete otware time omanye ng'a nki giagerete okagoikera iga omwana oyo ekero ngomokwanera ontebi kanya gokwana enarichibwa are komo lakini timwageti but nilikwana muongelesha